Kë tueŋ, akamaan cië ë Juɔ̈r Koc, kek abä ke leec arëët, në kë cï ke yen thok jam, ba wɛ̈t thiin dɛ̈t ba lueel ë nyinden yic. Ku jakë leec paan Juɔ̈r Koc, ku jakë leec Kony Ariik, ku jakë leec paan ya Kur Kuɔl Nyɔk. Ëya, ba leec ba dhuɔ̈k, paruɛɛcdiɛ̈ ya bɔ̈ dït, në cɔl cï Kɔn Kuɔl Malith cïn acɔɔl, ku ba bɛ̈n. Man ɛn rɛɛr rɔu ënë, ma yen cie jɔk atɔ̈ ënë, ë nyan abɔ̈ dït, ku kuɔɔt ë nɛ̈ɛ̈r ëya. So, kënë ë ya këdiɛ̈, aman ɛn bï dɔ̈ɔ̈r jam ë cɔl Muɔɔŋ, ye paanë, ke ye paandï. Go kënë ka cïn këde nya, wël abï cä lik. Aya leec ke ben jam thïn, ku raan ë kän leec, Mabil Awaar. Ke an leec jɔl Mabil Awaar ë yökku en ë Juba tënë kɔn bï wɔɔk. Ku yökku ke raan töŋ kɔn nɔŋ kë lëukë, në kɔ̈k ke yök ëthïn. Ku nyicku raan de ke yen nɔm mïth, ku mïthke acï ke muɔɔk piɛth agar kuɛɛr. Ëmën köölë, na nɛŋ raan kuc kë looi Mabil Awaar ë dïïtë, ë ka lɔ cï jäl nhiëër. Cï nyande cï nyuɔ̈th week, kan dek Mabil Awaar raan töŋ kɔ̈th thek keei, akën aa lëi wɛ̈ɛ̈r. Ku cï piŋ, ë ka jɔl ku kuc ba jäl a raan yïndë. Ca raan cït kënë, yen ke yen dhëlde, ke yen ë kuany yic. Ku jɔl a kööl aden ë tɔ̈ ye cie jäl këde yen wäär ë kakëde ye cie manë. Jɔl Mabil, yïn ca muɔ̈ɔ̈th arëët, ku yïn ca leec arëët. Në Nhialic bï tɔ̈ kenë yïn, ku ba kɔ̈k ba ke dhiac ke looi kë. Ë cak kaar aya, ba yï cin maar paan nyandu, cï man cïn cin maar thïn, wa kuɔny në piööc në ke mïthkä. Ku tɛ̈dë tɔ̈ cin thïn, man Nhialic kenë yïn. Yïn Kɔn Kuɔl, yïn ë cï duɔ̈ɔ̈r ruec ruec ëmääth. Ku lueel, kë lɔ nɛn ë cï duɔ̈ɔ̈r löm, thiëëk ëbɛ̈n ayïn kɔc löm. Ani cak a Nhialic ëmën ku lueel an, kɔc thiëëk alöm. Alöm. Man acïn raan cie löm, ku ba bï liɛu wën ë paruäidu alë ciëën, kë ye jäl bï nyuɔɔth akë ka ɣɔn kë, ku kënë ke bï yök nɔŋ ë yïn ke mony piɛth arëët. Ku paruäidɛn acie gam, cï moc ë gam yïn jɔl lɔ ba ɣɔ̈k cï röt ŋö gam. Ka kɔn ë woi ke yïn, yïn raan yïn ya cän akɔɔr ba rɔt riɛt ben aa ëlë miäk. Ku jɔl nyuöth ke cie man cïn ë nyuöth keek, acï gam man. Acï gam aka ɣɔn ka cï be tɔ̈ wën ke cɔk ë jɔŋ riääk ke gam man aka ɣɔn acï be tɔ̈ ya. Yen ke ya paan piɛth, paan yï challenge from the beginning. Ke ka ka man piɛth ka ka. Kë ba dhuɔ̈k yïn ya, yïn mɛnh wään määth. Ku yïn ba leec, can të cïn bak thïn kuɔɔt, acie të raan ë ke bɛ̈ɛ̈r mɛɛn cït kënë. Ye wun yen tɔ̈ kënë yen ku man dɛ aliu, arëët ye tör. Bï thɛɛr riɛɛr tɔ̈ man ë cök. Lakin kë ca looi, yïn cï dhëndë. A new introduction aca looi, na de ke wun ë meth ya, alë bï mɛɛnde, alë bï muɔ̈th nhial, abï aa raan cï man cï Kuɔl Malith cïn ë muk, abï aa raan cï man. Aca Kuɔl jäl bï thiëëk wäär, ke diiŋ ë raan de cï muk, cï mamadun liu. Man Nhialic kenë week. Alɛɛc aba dhuɔ̈k dhiɔmdiɛ̈ na rou. Ye dhiɔmdiɛ̈ kuɔɔc, ku ye dhiɔmdiɛ̈ abɔ̈dït. Tënë yen ke atërë tik kë ca jäl dɔm. Acän tik ku cï niöp de moc cï yök, ke yen ke atiŋ piɛth. Ku tiŋ ŋoot ke kën të niɔp yök në monyde, ë ruac ë ruac ëtɛ̈wën. Ku na le ruany, ruany ka lɔ meth, bï ciën ke lɔ tueŋ. So niu acä dɔm. Cän cï nyiɛɛi naŋ döör, cie man cïn döör dɔm, ë ba paandu, ë ba ciɛɛn nɔm tueŋ. Man piööcdu acï rac, ee këpiɛth arëët. Nhialic kënë yïn, ku nïïm bï la tueŋ wëya. Ɛn, abï wël cä liic can baai ë ŋuɛc tëwën, ee ya lueel ku la yïn, yïn Cuti. Na ye thoŋ ë Jiëëŋ, ke Cuti ke cï cuɔt. Yïn cï paan Madhil Awaar aca cuɔt. Yïn cï Kuɔl Malith aca cuɔt, Kuɔl Malith aca cuɔt. Yïn cï wut Apuɔt aca cuɔt. Lakin ayuk lueel ë ŋoot ke cuɔt të cï man yïn ë cï kuum mïth ke dhïc ba ke bɛ̈i, bɛ̈n ke tem kɔ̈th ba ye keek. Yïn ë cï lueel wën, ye multitasking woman. Na ye ɛn, ë ka bä lueel yïn ë spontaneous woman. Ke raan spontaneous ë këriëëc ëbɛ̈n aye ram nɔm ë door tök ku ruëëc ëbɛ̈n ku cïn kë tiamë ku lëu. Man yen ka, Nhialic kënë yïn, ku we cä ke leec në kaam tɔ̈, ë cï wël kɔ̈k ë cï ke lueel, kɛn bï kɔ̈k kɔ̈k abä ke buɔ̈th, bï wël piɛth kɔ̈k bï ke mar, kan bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun, ku Wäär, ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn aya, ɛn bï cï Malual Majök. Kënë ë pathodië, kënë pathodië, ku dhiau atɔ̈ thïn, ku dhiau atɔ̈ tɛ̈n. Cïn ë ba lueel aya, an, ba nɔm dhuɔ̈k yïn. Ɛn cïn ɣɔ̈k. Ku ke cï Malual Majök lueel nhiɛ, ye këde miɔɔr, ye këde dau, ke këde thɔn. Cïn dan cath ke ye wo. Këdï ë dau ke ba yiën ye ke dan kääc ke wɔŋ, ke ba lony ku ba yiën ye. Man acä bï lɔ ke dan cït lë, lanu kɔɔr ke kɔ̈k mai. Ai, kɔ̈k kɔ̈k la kac kac. Ka bï ke cɔɔl ku bï lɔ bär bɛ̈ɛ̈i ke dau, ku bï dau jäl wën ku bï lony. Acïn të ben liu raan tï nɔm nɔm dhïnde, cɔl aɣɔc thɔn. Man an bï dhïn aɣɔc thɔn nɔm yïn miäk cïn adhal. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik.